Verið velkomin í föstudagsþáttinn. Þátturinn blandaður að venju. Fyrstan til mér í sófann hef ég fengið yfirlækni á heilsugæslustöðinu á Akureyri. Jón Torfi Halldórsson, velkominn. Takk fyrir. Eða á ég ekki að segja heilsugæslustöðinu á Akureyri heldur heilbrigðisstofnun Norðurlands? Jú, við kunnum ágætlega við að segja heilsugæslustöðinu á Akureyri. Já. Gamalt og gott nafn. Já. En við erum vissulega hluti af heilbrigðisstofnun Norðurlands líka. Akkurat. Þið eruð að gera breytingar sem mikilvægt að fólk átti sig á, er það ekki? Já, við teljum það. Við erum Það núna í mjög langan tíma síðustu 15 ára þá hefur hluti af okkar vakt þjónustu verið rekin þannig að við höfum verið að vinna í samvinnu og við sjúkrásið Akureyri og með aðsetur upp á spítala. Og þarna núna erum við að breyta þessu þannig að við erum að færa þessa þjónustu niður á heilsugæsluna og breyta tímasetningum svona Síðustu misseri, síðustu ár hefur umfangið á þessari þjónustu verið vaxandi og það eiginlega bara komið svo tímapunktur að þarna, þessi þjónusta getur ekki vaxið meira í því formi sem hún núna. Þannig að til þess að geta aukið þjónustuna bættana þá þurfum við að færa hana og þá getum við líka fjölgað fólki sem að veitir þessa þjónustu og Það eiginlega grundvallar atriði til þess að geta bætt hana. Því að þá styttast biðtímar og fleiri koma stað, eða hvað? Já, það má búast við því. Það er hana, það er svona stefna. Já, það er stefnan og miklu meira stefna að það á að gerast. Já, já. Það á að gerast. Við hinga til hafa læknar heilsugæslunar verið einir með aðstoð vissulega frá starfsfólki sjúkrásins að veita vaktþjónustu á kvöldin virkadaga frá 5 til 9. Og svo helgar svona í tveimur aðskildum tímum frá 10 til 12 og svo aftur frá 24. Og þetta hefur verið upp á sjúkrási? Þetta hefur verið upp á sjúkrási. Og hvað hefur þá verið að gerast í Hafnarstrætinu? Þá er raun og verið á sama tíma hefur verið lokað í Hafnarstrætinu sem að er okkar aðal vinnustöð. En núna erum við að lengja opnunatíma þar og samhliða því að þá fjölgum við bæði læknum og hjúkrunarfræðingum sem eru að vinna í þessari þjónustu þannig að í staðinn fyrir að sé bara einn læknir að vinna í þessum opnum móttökum þá er það þrír læknar og hjúkrunarfræðingur og það gefur auga leið að það bætir þjónustuna og flýtir af greiðslu og svo hefur verið pínu svona galli hjá okkur að það hefur raun og verið ekki verið veitni þjónusta að milli 4 og 5 að það verið svona smá gat í þjónustunni og við höfum svona losa þá samfelluna, við höfum verið með vakt móttöku í milli 2:30 og 4 niður á heilsugæslu, svo hefur við beðið og svo hefur einn læknir tekið við milli 5 og 9 upp á spítala en núna verður þetta bara samfellt frá klukkan 2 á daginn virkadaga og alveg til klukkan 6 niður í Hafnarstræti en að samvæðskapi þá lokar þessi opna vaktmóttaka upp á spítalanum Já. En svona auðvitað vitum við að það getur alltaf komið eitthvað upp fólk getur þurft að leita aðstoðar á ýmsum tímum sólarhrings og þá hefur við líka tekið það upp að við verðum með svona opna vaktmóttöku hjá hjúkrunarfræðingum á morgnana milli 8 og 10 þannig Já. Að það er líka til að stytta biðtíman þar að segja að fólk þurfi ekki að bíða langt fram eftir degi til þess að aftur möguleika að komast í svona opna tíma. Ef það gerist eitthvað á nóttunni, er það þá sjúkrahúsið? Það er auðvitað þannig að ef að koma upp bráðtilvik að þá getur fólk alltaf leitað á sjúkrahúsið. En það breytir því ekki að það er læknir frá heilsugæslunni á vakt allan sólarhringin. Já. Og sinnir bráða útköllum og þannig að það er ekki þannig að það verði læknislaust á nokkur, bara aldrei í okkar héraði. Og í neyðartilvikum á fólk alltaf að hringi í 112 eða 112. En svo er ég líka, það er svona sólarhringsþjónusta hjúkrunarfræðinga fyrir allt landið. Sem er síminn 1700 og þar getur fólk alltaf leita ráða. Allir fólk vita af þessu almennt, þetta er alveg fréttir fyrir mér. Já, þetta er ekkit rosalega vel auglýst en þetta er opinbert símanúmer í raun og veru fyrir alla vaktþjónustu, lækna
á öllu landinu. Já, já. Þetta mikið notað? Mikið hringt, veistu það? Það mikið hringt í þetta. En þarna, það samt alveg klárt mála. Þetta svona eitt form þjónustu sem að kannski hefur klikkað hjá hinu opinbera að auglýsa. Svona vel varðveitt leyndamál. Kannski. En veistu eitthvað cirka hvað hafa verið margir að koma í Hafnarstræti að bíða og kannski þurfti að bíða svolítið lengi og jafnvel ekki komist að? Hefur það komið fyrir? Já, það hefur náttúrulega þurft, það þannig að þetta þjónusta sem hefur vaxið mjög mikið á þessum 15 árum síðan að við byrjum eins og þessum móttöku upp á spítala. Það umfangið á henni orðið fjórfalt núna, meðan við þegar við byrjuðum á síðustu þremur árum, hefur hún meira sig að vaxið 50%. Uh-huh. Þannig að við erum komin yfir þolmörk uh-huh. í þessu formi. Við höfum hingað til þurft að takmarka það að það væri ekki tekið á móti meir en 30 manns niður á heilsugæslustöðinni uh-huh. þarna frá 1:30 uh-huh. til 4. Fyllist það oft? Gerist það oft að það komi meira en 30? Það gerist býsna oft, já. Og kannski þegar er eitthvað svona flensa? Það er bara örfu ár síðan að það var miðað við að það væri 20 manns. Það var mjög oft sem að það var á mikið. Ef við förum 10 ár aftur í tíman, þá var þetta aldrei fullt. Hvað er að gerast? Heilsunni hraka, er okkur að fjölga? Okkur fjölga. Er svæðið að stækka eða hvað? Svæðið hefur ekki stækkað, okkur hefur fjölgað. Við erum líka eldast sem þjóð og líka á þessu svæði annars staðar. Síðan ekki takt að neita því að það hefur mjög lengi vantað heimilislækna á Akureyri. Mm. Hvernig staðan núna? Er þið fullmönnuð? Nei, það má segja sem svo að við erum svona hálfmönnuð miðað við þarna útreiknaða þörf svæðisins. Getum við þá notað tækifæri að auglýst eftir fleiri heimilislæknum til Akureyri? Það er auglýsing í loftinu, þannig að ef heimilislæknir eru að horfa á þá er auglýsing í loftinu. Hér er gott að vera, stutt í sund og skíði. Það er stutt í allt hérna og við erum ekki föst í umferðarhnútum hér. Aldrei. Nei. Þannig að við erum fljót að finna, við erum fljót að klára vinnuna og drífa okkur í dagandvölina. Og bara lokum aftur, það hefur auka þjónustuninni í Hafnarstræti þannig að við hvetjum fólk til að leita fyrst þangað frá og með hvað, 20. Jú, það frá með mánudeginum, 24. september, að þá byrjum við þessa þjónustu þarna og það verður virka daga frá 14 til 16, eftir til 18. En síðan helgar að það breyting að þess á tímanum þar, að þá opnum við klukkan 10 á morgnana og erum við opið til 2. Já, ok. Þetta flott. Bara hvernig fólk til að kynna sér þetta og það getur alltaf flettið sig upp. Já. Það er á upplýsingar þetta. Á heimasíðunni það hafa verið bæði auglýsingar í þessum helstu miðlum hér á Akureyri sem að N4-um og dagskránum, vikudegi og svo er þetta líka að ganga á Facebook. Þetta ekki að fara fram hjá neinum. Takk kærlega fyrir komuna, Jón Törn. Takk fyrir.